Bibidyo na ng Crazy Lion. Oh, it's kinda good. Wag ka managat ah. Sana lang, 2 ngipin mo. Oh, sana lang yan, mga angagat ka na, diba? Pero hindi talaga to, no, on. Yan ang trigger, oh. Okay. Guys, dyan ka na lang. Guys, gatin kayo yan. Special ability. Ito, titrade ko to sa Growa Garden. Special ability, ganito. Ah! Daya mo sa ngipin mo, ah. Ah! Abilities. Ow! Bad. Dan ka. Bad ka. Okay. Ito muna. Matukog yan. Tigas niyan. Okay. Kakagat na yan. Kasi kakagat na. Malay. Abaw! Okay, check natin kung saan yun sa pwede kumagat. Okay. Approve. Kakagat na yan. Okay, sumapado ka na. Kakagat na yan. Kakagat na talaga. Ito, 1. Ow! I feel good. Tenenenenenet. Kung ka mag-backflip ka dun. I believe I can fly. Inen. RIP kan daliri ko. Nakatakot yan ah. Dami yung